Nita huktai buhuk chong tini khoroksa bukhukjik ni pen card klaijak mankha Jampuijala SDM habanok bwskango o pen card malik ni mung kangkhe Rita Debbarma buphani mung Debbarma bini date of birth wngkha 1 tarik 1 mas 1986 tomung no Rita Debbarma nungni ni pen card kemajagi tongkhangkhe nung o screen number rajak nukhna norok ajaga kwrwnggai ni pen card nana ningthung obo tini SDM klaijak manoi khorsa chini yago yapri kalangkha tomung nung kemajagi tongkhangkhe ni pen card o jaga number rajak norok nukhna video a jaga thangai norok call khlai nahardi nini pen card bahike kemakha o chung nini pen card SDM klaijak manma bai bui yapri kalangkha hingke tabuk chung o jaga number jago norok tomung nung kemajagi tongkhangkhe norok contact khlai number bai contact khlai norok nahardi hingke tini ni update jerating sunai tei kwbangma chini lukurok o maike manirok kemajak lai tongo hingke borokno bangkoine o maike kifili na ningthung kaisa manui ekdom important obo tabuk kemai thangkangke nadi bo busuk jungjalo kwchai thangno bini kaisa live o pen card hingkhe ekbar no khlaimano tomungno bini pen card bo nana muchung thangkangke kwrwngdi hingke tini update jerating sunai.